Мчыбжьык инеиҳаны Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы акомиссиа ҷыда агәаҭарақәа мҩаԥнагон. Уи напхгара азиуан аминистр Владимир Ануа, акомиссиа иалан аминистр ихаҭыԥуаа, иара убасгьы аусбарҭақәа реиҳабацәа. Арбџьармчқәа рштаб хада акоменданттә рота аҟны арра маҵзура зхызго асолдаҭцәеи урҭ напхгара рызҭо афицарцәеи ибзианы ирдыруеит арратә ԥҟарақәа инарықәыршәаны ахымҩаԥгашьа. Ихадоу ҳәа иԥхьаӡоуп арратә леишәа, бзиоуп, избанзар, нас, асолдаҭцәа дара рхатәгәаԥхарала иааз арра маҵзура рхатәгәаԥхарала иацырҵарц рҭаххеит, алеишәа азыҳәаны агха ҳамаӡам, алеишәа бзиоуп. Рыбзазаратә ҭагылазаашьа шԥаҟоу? Рыбзазаратә ҭагылазаашьа, нас, Аԥсны атәылахьчара аминистрра иҳарҭо ала, анормақәа иақәыршәаны асолдаҭцәа ирыхәҭоу, ишахәҭоу, ианаамҭоу, рыбзазаратә зегьы ираҳҭоит. Аминистр напхгара ззиуаз акомиссиа иалаз убасгьы игәарҭеит арҵаратә центри Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭеи рыбзазара аматериалтә ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Уажәы арҵаратә центр аҿы афицарцәа рнаҩс аӡәгьы дыҟаӡам, ирзыԥшуп ҿыц арра маҵзура ашҟа инарԥхьо аҿар. Акурсантцәа аҵара ахьырҵо аҵараиурҭа аҟны ирымоуп аҽазыҟаҵарақәа ахьымҩаԥырго аклассқәа. Урҭ зегьы еиқәыршәоуп акомпиутерқәа рыла. Акурсантцәа аҵара рдырҵоит аԥышәа змоу афицарцәеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәеи. Атәылахьчара аминистр Владимир Ануа иҳәеит, уаанӡагьы ибзианы ишырдыруаз архәҭақәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу, аха даҽазныкгьы еилыркаауан хықәкыла цхыраарас иҟаҵатәу. Ҳамч ахьақәымхо ҳәа акгьы ҳамбаӡеит. Зынӡаск ауаҩы имч зқәымхаша ыҟоуп ҳәа уҳәартәгьы ыҟаӡам. Аҭагылазаашьа хар амаӡам. Аха иҵегь аԥхьаҟа ишԥеиӷьхари ҳәа убри аплан аганахьала ҳаусура убри иатәын. Ҳара игәаҳҭақәаз, ирықәқәаз, ирыбзақәаз, агәаҭара ҳалгаанӡа ҳәа иаанмыжькәа, иара аҭыԥаҿы иахьалшоз иаразнак уи аус анагӡара иауан, уи ашьҭахьы, нас, џьара ахәарак ахьаҭахыз, аԥшаарак ахьаҭахыз, уигьы анаӡара иаҿын, иахьагьы убри аганахьала аусура цоит. Иоуп иҵегьгьы инеиҳаны ацхыраарақәа ахьаҭаху, ҳамч ахьақәымхақәо, атәарҭа-гыларҭа аказарма ҳәа иахьашьҭоу, иахьақәқәоу, ҳамчала иаҳзааӡаӡом. Ацәажәара ҳаман, аҳәынҭқарра ахада игәеиҭахьеит, иаҭахыз адокументқәа ааҵоуп. Уажәы аакьыскьа еиҭа аиԥылара ҳаман, аҳәынҭқарра ахадагьы саргьы, аԥыза-министр идҵақәа назыгӡо аҩыза Џьылба иҟынӡа инагоуп, агәыӷра ҳамоуп убри ишалаго. Владимир Ануа убасгьы иҳәеит, Аԥсни Урыстәылеи ртәылахьчара аминистррақәа русеицура ҳаԥхьаҟа ишацҵахо. Ҳазҭоу амзазы Москвантә иаауеит арбџьармчқәа рштаб хада аҟнытә аҭак зыԥхықәу афицарцәа, анаҩстәи русеицура амҽхак арҭбааразы. Ҳарзыԥшуп Урыстәылантәи атәылахьчара аминистрра аҟынтәи иаараны ацәажәарақәа сынтәа ҳаԥхьа ҳгәы иҭоу, ҳамч ахьақәхо, иахьагәымхо, ацхыраарақәа ахьаҳҭаху, абас ала ҳаиқәышаҳаҭны аԥхьаҟа ацара азыҳәан. Уи аҳәынҭқарра ахада идыруеит, иахьагьы ашәҟәы ҳауит уаатәи аштаб хадара аҟынтәи. Иааидкыланы Аԥсны атәылахьчара аминистрра аруаа зыхиоуп акомандаҟаҵаҩ хада рҿаԥхьа иқәиргылоу адҵақәа рынагӡара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.